West Asia preparing for another war? US officials think that Iran will attack Israel. Apni khan sob ke good morning. Aji phujur la khobor koi dibo. Poila ase, jakali Thursday te ENPO khan pra tu le FNT issue la opor te bishi dangor khulasa ekta kuri ase. Aro koi ase, etia Lok Sabha election age te pra FNT issue resolve kuribole naparia. Aro ENPO khan FNT pabole naparia, rasta nakhulia tu Nagaland State Government nimite ase aro takhan laga galat ase, takhan pra rasta bon kuri dia laga ase, enaka accuse kuri ase, khang di ase. ENPO khan pra koa ase, takhan janibo parishe koa ase, Ministry of Home Affairs khan pra tu le draft MoS for FNT tu le Nagaland State Government logote December 2023 te pra di kena ase koi. Aro Center pra Ministry of Home Affairs khan pra tu le state government pra itu laga opor te ki kobo, correction kuribole thakia, suggestions thakia, kishim kishim itu kobi koina di kena ase koi. Aro itu jawab tu le 31st December 2023 bhitor te pra MHA logote Nagaland laga government pra jawab dibi enaka di kena ase koi. Hoile bi mohan state laga government pra itu ke fail hoishe koa ase. Takhan pra koa ase, Ministry of Home Affairs, Government of India pra tu le etia upcoming Lok Sabha election laga Model Code of Conduct announce nakuria age te pra resolve kuri dibo. Nahole FNT tu di dibo enaka ENPO khan logote koishe koa ase. Hoile bi MHA pra, Government of India pra, state government logote apni khan pra yate kiba kibi correction kuribole kobole thakishe koile 31st December bhitor te pra kobi, mohan ke khobor dibi, ena koina dia. Itu ke Nagaland government pra jawab dibole pare nai. Itu nimite hi, etia upcoming Lok Sabha election laga Model Code of Conduct announce nakura age te FNT laga issue resolve kuribole pare nai, enaka ENPO khan pra tu le koi ase. Itu nimite ENPO khan pra tu le Nagaland state government pra FNT issue laga opor te itu election age te pra resolve kuribole MHA khan pra draft MoS FNT laga patha, itu ke takhan comment nadina, deri kuri dina, etia upcoming Lok Sabha election age te pra FNT issue resolve kuribole paria nai. Itu pra takhan upcoming Lok Sabha election te abstain kuribo koi ase. Jakali Thursday te Janata Dal United, JDU laga Nagaland unit pra tu le kuntu ek din age te NPCC laga clean election movement pra etia upcoming Lok Sabha election te Nagaland te thakia laga voters khan nahole Naga manu khan ke bishi consciously aro bigotry against te vote kuribole nimite koishe. Itu tu ekdam asurit lagia laga ekta ase ena koa ase aro hypocrisy ase enaka koi ase. Itu jakali takhan pra koa tu, Ishwar pra mohan ke thinking ability dishe, right aro wrong choose kuribole, aro right aro wrong janibo nimite. Itu jani kena vote kuribi. Democracy ke bachabole vote kuribi. Nahole anti religious, anti Christian, itu against te vote kuribi. Enaka voters khan logote appeal kura tu, itu tu ekdam asurit lagia laga ekta ase. Kile koishe koile, dusra time te takhan itu nishina kura nai ena koa ase. Nagaland JDU President Chenchamo Lotha pra koishe koa ase, NPCC pra koa tu le, itu hypocrisy ase enaka koishe koa ase. Kile koishe koile, last General Assembly election 2023 te mohan Nagaland state laga assembly election thakishe. Itu time te tu bishi reverends khan, pastors khan, aro church laga workers khan indirectly nahole kunba tu openly bi itu alag alag political party laga candidates ke support kuri thakishe ena koa ase. Etia kunu time pra bigotry koa ase, matlab anti Christian, anti religious. Itu khan laga party leaders khan nahole itu khan party laga candidates khan ke openly nahole kunba tu indirectly support kuri thakishe last assembly election te tu ena koa ase. Itu nimite etia upcoming Lok Sabha election time te hi democracy safeguard kuribole koa, nahole consciously vote kuribole koa, anti Christian against te vote kuribole koa, itu tu le hypocrisy ase ena koa ase. Aru tamar etu bi koa ase, kuntu ekdin age te koise, itu NPCC khan pra BJP ke koi ase eneka bhabi ase hoile, itu tu le ulta hoise. Kile koise hoile, etia PDA, NDA laga candidate tu le NDPP laga ase, aru NDPP tu le Nagaland te pra ola laga party ase eneka koi ase. Itu nimite JDU pra tu le NPCC khan logote koa ase, NPCC laga leaders khan tu le poila ki laga rasta te berai ase, religious laga itu rasta te berabi, nijor pra napara beyond capacity control kuribole nahole itu la opor te kotha kobole itu koshish nakuribo lage eneka koi ase. Naga Hoho laga notun team pra tu le sob Naga manu aro alag alag Naga political groups khan logote kuntu common goal ekta, sob Naga manu laga maksad ekta, Naga political solution kuntu tu sob Naga society nimite acceptable aro honorable bisari ase. Itu pabo nimite itu ke fight kuribole eke logot milina sob manu milina kam kuribole koi ase. Aro tahan pra appeal kuri ase, ahibi sob manu milibo aro itu sob Naga manu laga maksad ekta opor te kam kuribo ena koi ase. Aro Naga manu majote milai mili, unity aro brotherhood, didi, buini, kokai, khandan, nahole Naga family ekta la hi ase, eneka laga mon te rakhi kena, eke logot mili kena, Government of India logote kuntu Naga political solution bishi deri pra mangi kena ahi ase, etia tak bishi deri fight kuri ase, etu opor te kam kuribo ena koi ase. Tamra koise koi ase, aji moikhan broken society te ase, bhanga laga society ekta, ekjon jon ke morom baji nathakia, ekjon jon ke biswas baji nathakia, etu nishina laga society ekta te ase. Etu ke jaldi hi address kuribole dorkar laga koise koi ase. Aro specially Nagas khan tu ekta family laga ase, ekta root laga ase. Etu nimite Naga brothers, sisters majote distrust thakia, biswas baji nathakia, nahole suspicious thakia, etu khan sob tu hoile phelabo lage. Kile koise koile etu tu solution nahoi ena koi ase. Aro Naga tribes majote, Naga manu majote jhamala ki ki nahole misunderstandings ki ki olai lebi bhal pra hi peaceful means pra, shanti pra aro ekjon ekjon understanding te pra hi resolve kuribole lage eneka tamra koise koi ase. Report hisab te koi ase, jakali Thursday te purana laga BJP aro NDPP laga leaders tu hoile Congress logote join kurise eneka koi ase. Etu khan pra join kura khan pra tu hoile koise koi ase, tahan Congress party logote join kura tu hoile Rahul Gandhi laga Pan India movement, etu India laga secular aro democratic principles safeguard kuribole kuntu Rahul Gandhi pra kam kuri ase, etu ke support kuribole voluntarily join kurise eneka koise koi ase. Ekta study kura hisab te janibo parise koi ase, kun khan relationship te satisfaction thake, etu khan laga mental health tu hoile relationship te problem thakia khan ke compare kurise koile tahan bishi bhal thake koi ase. Kun khan relationship te problem thake, maiki mota majote, girlfriend boyfriend majote, etu nishina relationship kisim kisim te problem thake, etu khan laga mental health tu hoile bia thake koi ase. Hoile bi relationship te khushi thake khan laga mental health tu bishi bhal thake ena koi ase. WTO laga report hisab te koi ase, India tu hoile digital services exports kura te fourth te rank kuri ase koi ase. China aro Germany ke India pra par kurise koi ase. Kuntu ekdin age te PM Modi pra India aro China majote jhamala ola, India aro China la border te tensions thakia, gorom thakia, jhamala thakia, muk lagia baji kuri ase, jai dui hafta pra etu opor te loina. Etu tu hoile bhal pra resolve kuribole dorkar laga tu koise. Etu opor te China pra tu hoile tahan bujise. Tahan bi etu bhal pra resolve kuribole kam kuribo ena la tu koise koi ase. Etu tu hoile specially youths khan, jawan chukri chukra nimite suku khulia laga ekta ase. Kile ajikali etu social media laga dunia ase. Social media te manu khan ki kure etu sai na, moi tu eku napare, moi tu eku nai wala, moi tu jera bi bishi bia ase wala ena bhabe. Hoile bi koa nishina social media te almost bishi bhag fake hi thake. Jera pra loi kena, lifestyle pra loi kena sob tu. To shadi kura, morom baji kura tak bi fake bishi ase social media te. Khali content banabole nimite la bi manu khan girlfriend, boyfriend nishina acting kura etu khan bi bishi thake. Moikhan Nagaland te tu etia tak tu eneka tu aha nai moi sa tak tu. Hoile bi India te bi etia etu bishi trending jai ase. To eneka te Nora Fatehi apni khan etu maiki ke tu jani thakibo. Etu maiki pra ekta interview podcast te koise koi ase, bishi Bollywood laga couples khan tu morom baji nai. Hoile bi poisa aro networking nimite shadi kura khan ase ena koise koi ase. Tahan morom baji kura nishina pretend kure dikhai manu ke. Hoile bi tahan khali poisa aro networking nimite shadi kura khan bishi ase. Aro bishi manu ena kure koa tu tai koise koi ase. Khulasa kura ekta koi ase. Tai pra dikhi kena tai bi Bollywood te dance kurina nahole movies khan te kam kurina ahi ase, tai jani kena koi ase. Yate pra moikhan lesson hikibole thake tu hoile social media te apni khan ki dikhi ase etu sob tu hosa nahoi. Jera pra loi kena, sabole pra, looks pra loi kena, lifestyle pra loi kena sob tu hoile. Recently bi apni khan youth khan pra jani thakibo, Elvish Yadav koina tai ke police pra dhurise. Poisonous snake party te use kura laga connection te. To etu piche te tai laga baba ama pra reveal kurise, Dubai te tai laga ghor nai hi nai. Boila tu tai thakia nishina dikhaise. Aro tai laga kiman luxurious car khan dikhai ase, etu sob tu tai la nahoi. Bhara te pra lua, rent te pra lua laga ase ena koi dise. Aro India te etu nishina bishi ase YouTubers khan, tai laga nai. Khali rent te pra loi, olop moina nimite poisa dina, aro tahan apni khan ke kobo, etu bikai di ase kobo. Hoile bi misha koa ase, tahan laga rent laga agreement moina time par hua nimite aro ghurai di ase. Hoile bi tahan kotha kurina ena kore. Etu sob tu dikhaba karne kore. Etu nimite nijor ki laga halat te ase, etu ke appreciate kuribi, aro apni ki hobole mon jai ase, etu opor te hard work kuribi. Manu ke compare na kuribi. Kuntu jakali Haryana te ekta school bus accident hoise, tate choijon manu murise, bacha khan, students khan, aro bishi manu 10 jon opor ke jakham pai dise. Etu driver tu hoile nisha khai na thakise koa ase, nisha hoi na thakise koa ase. To etia police khan pra investigation loi ase, tu janibo parise koa ase. School laga staff khan pra jani thakise koa ase, school bus laga driver tu nisha ase koina. Hoile bi tahan etu manu ke rukha nai na hoile jabole di kena ase koa ase. Etu nimite etu la connection te principal aro driver ke bi arrest kurise ena koa ase. Ajikali dunia laga alag alag jaga, alag alag countries te whooping cough koina outbreak hoina ase koa ase. Etu khasi kura laga bemar ekta ase, aro alag alag countries khan te muria laga bi report hoi kena ase ena koa ase. Etu khasi kura tu hoile bishi bia para khasi kure, specially bacha khan ke lage etu. Etu khasi kura tu saas bi lobole napare na, kuntu saas rukhi jai jai na khasi kure, aro khasi kura tu narukhi na continuously khasi kure. Etu nishina laga ekta bemar koa ase whooping cough tu. To etu para China, Philippines, Czech Republic, Netherlands, etu khan te tu hoile muri kena bi ase koa ase, including US aro UK te. To 13 nishina January aro February majo te murise koa ase China te, 32,380 cases report hoise koa ase. Aro 54 deaths nishina Philippines te bi report hoi kena ase ena koa ase. Etu duita country te sobse bishi muria la koa ase. Etia moi kuntu countries khan koise, etu khan te bi muri kena ase enaka hoi ase. Etu laga symptoms khan, etu khasi kura laga bemar lagi ase na hoile bemar ase ena apni kinaka janibo paribo koile, kuntu moikhan sordi lagi thaki, etu nishina laga similar ase ena koa ase, stuffy nose aro low grade fever thaki koa ase. Hoile bi ketiaba koa nishina bishi rukhabole napare na khasi tu kuri thaki koa ase. Aro saas lobole dikdar hoi jai koa ase, aro vomiting khan, ulti khan bi kure enaka koi ase. Etu laga bemar tu bacha khan ke hi bishi lagi ase, aro bacha khan hi bishi dukh pai ase enaka koi ase. Etia tak tu India te etu report hua laga khobor nai. Hoile bi alag alag countries khan te report hoi ase ena koa ase. Report hisab te koa ase, IMD khan para koa ase, India laga alag alag jaga te 15th April tak bishi hawa pani bia cyclones khan bi ahibole nishina koa ase. Kunba jaga te bishi gorom hobole koa ase, temperature uthibole, kunba te barish giribo, kunba te hawa pani bia ahibole laga predict kuri ase. Israel para tu hoile Irish laga notun Prime Minister para Gaza laga halat opor te aro Gaza te etia ki hoi ase, etu opor te kotha koa, etu ke khushi napai na condemn kuri ase. Aro koi ase, since Holocaust, Holocaust te koa nishina Jews khan ke target kurina bishi morai dishe. Etu piche te para October 7 laga terrorist attack tu hoile largest massacre of Jews ase. Etu la opor te tu nakoi. Hoile bi, etia tak bi Ireland te eneka manu ase, wrong side of history ke support kura manu, etu manu tu eneka koa ase. Kile koise koile, Gaza te ki hoi ase etu tu koa ase. Hoile bi October 7 te Hamas laga terrorist khan Israel te ghusi kena Jews khan ke morai dia, Israelis khan ke morai dia, iman manu ke uthai na lui ja, etu tu kun para bi nakoi eneka koi ase. Aro koa nishina dunia sob para bi etu Israel para Gaza te ki kuri ase etu ke condemn kuri ase. Hoi, obviously etia civilians khan ke bishi morai ase, etu nimite sob manu moikhan sob para mon dukh kuri ase, aro bishi countries leaders khan para condemn kuri ase. Hoile bi kun para bi Hamas khan ke tu appeal na kure. Etu kiman Israelis khan thuri na rakhi ase, etu khan ke chari dibi ena tu kun bi na koi. Kile koise koile etia bi 100 para opor Israelis khan Hamas khan laga kabja te ase. To Israel para tu le koa ase, Hamas khan para kiman Israelis khan thuri na ase, etu khan ke chari dile ceasefire kotha kuribo koa ase. Hoile bi Hamas para etu khan ke na chari de. Aro dunia kun para bi Hamas ke etu khan chari dibo na pressure na kore. Gaza te larai tu rukhibi, rukhibi, enai koa ase. Hoile bi Israel para koa ase, etu khan ke na chari tak na rukhibo koa ase. Etu laga halat ase aji laga homoi te. Aro Israelis khan koa nishina etia 6 mahina para opor Hamas khan laga kabja te thaki ase. To tate ekjon maiki laga ama para bi koa ase, Hamas khan para video release kura te tai chapal bi nathale na berai ase, pyjamas te etu pura khun lagi na berai ase ena koise. Aro etu Indian origin laga Jews maiki. Tai para bi sob India manu para etu video khan bi sai dibole mon ase enaka koi ase. Ajikali Israel aro Iran taijon majo te bishi gorom gorom hua time te US Secretary of State Antony Blinken para tohle Turkish, Chinese aro Saudi counterparts khan logote kotha kuri ase ena koa ase. Middle East te aro notun larai na ulai dibole aro etia larai kuri thake etu para aro bia nahoi dibole rukhabo nimite kotha kuri ase enaka koi ase. Aro Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para tohle chakali bi koi ase, apni khan video te bi dikhibole pari ase. Tahan tayar ase koa ase. Iran para tahan ke attack kurile bi eku nahoi, tahan tayar ase ena koa ase. Tamra koa ase, Hamas tahan larai kura laga opor te hi tayar nahoi. Etu para beyond bi tahan tayar ase enaka tai para jagale bi koi ase. UN laga GS Antonio Guterres para tohle etia Russia aro Ukraine taijon larai kura, Hamas aro Israel taijon larai kura la opor te bishi mon bikhai na mon dukh kurina koi ase. Families against families, friends became foes ena koa ase. Matlab, family aro family against te larai kura baji kura ase. Aro sathi, sathini, friends tu hoile dushmani hoi jai ase aro hoi jaise eneka koa ase. Etu laga halat ase aji laga dunia aro etu duita jaga te ena koa ase. Gaza te thakia Palestinians khan tu hoile etu bar laga Eid tu tahan celebrate kuribole laga kotha hi nai aro khabole bi nathakina bhuk laina bohi ase ena te. Poila ja sal te celebrate kura etu past memories para hi etu bar laga Eid tu bar kuribole di ase eneka koi ase. Apni khan dikhibo etu la video tu hoile North Gaza te Baptist Hospital koina thakia etu la osor te Israeli air strike kuri dia la ase koise chakale. Matlab akash te para Israeli army khan para bomb phelai dia laga ase ena koa ase. Hoile bi tate para manu mura jai ba laga janibo pare nai. Aro Gaza laga city te bi public laga market te target kurina jagale bi mari dishe koa ase. Tate choijon manu mari dishe koa ase aro bishi manu ke jai ba dishe koa ase. Apni khan video te dikhibole pari ase. Etu market hoile lelam kuri dina ase. Ukraine laga President Volodymyr Zelensky para tohle tai laga allies khan US aro Western countries khan logote tahan logote bunduk guli bomb tahan para Western countries khan para US para thik dia na koile tahan etu larai harabo aro Ukraine tu Russia la te jai jabo eneka koi na ahi ase. Aro bi koa ase etia bishi tahan halat bia te ase koa ase. Air defense lagi ase Ukraine tu ena koa ase. Etu nimite jaldi hi tahan ke modot dibi na hoile tahan tu Russia la te jai jabo ena koa ase. Obviously Ukraine Russia la te jai jabo le Western countries khan NATO nimite bi bia ase. Aro Zelensky para etu bi koa ase, judi Third World War te jai dibole mon nai koile, Russia para tu definitely etu Third World War te loi na jabo. Etu nimite etu iman deri tani na dunia pura te larai olai dibole mon nai koile, mohan ke bhal bunduk guli bomb dibi, aro Russia ke defend kuribole dibi eneka koi ase. Aro Zelensky para tohle koa ase, kuntu purana laga US President Donald Trump para judi tai etia etu bar 2024 te US laga President re-elected hoise koile, 24 hours bhitor te para Russia aro Ukraine laga larai rokhai dibo, nahole khotom kuri dibo koa ase. Donald Trump para ki plan ase tai la, tai la secret plan ki ase, etu bhal para boi kena tai la idea opor te hunibole monjur ase eneka koise koa ase. Aro Russia para kuntu recently aro Ukraine laga power plants khan ke target kura shuru kurise koise, etu tu continue kuri ase koa ase. Ukraine te bishi jaga te electricity nai eneka koi ase. Aro ajikali Iran aro Israel taijon larai kuribole nishina bishi gorom hoi ase koa nishina Iran para jiji hoile bi revenge lobole warning dina ase Israel logote. Eneka te jagale bi US laga official bi Israel te bi jaise koa ase, tayar kuri dibole, Iran para attack kurise koile kina kuribo etu tayar kuri dibole. Ena te Russia para tohle tai laga citizens khan, Russians khan logote Middle East te etia najai thakibi eneka koi ase. Aji phujor laga khobor iman tak thaishe. Moi apni rati laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi. Aji apni din to bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.